Mba'éichapa che ingirũnguéra, che cheréra Ramón Rovelar, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani megua. Ko árape ahechukáta ñande hína mba'éichapa ojehugua balita balita. Ñaime ñaimévo hína mes del folklore paraguayo, hi'ã ñañemomandu'a heta mba'ére jahasa va'ekue yma ñande ñane mitãme ha hetave mba'e avei. Bueno, juego la balita balita ojehugua hína péicha, ikatu jehagua de a uno, de a dos, de a tres, de a cuatro, oĩháicha participante. Oĩ hína jaikuaaháicha oĩ mbohapy juego oĩ hína, oĩ kora, oĩ gallito ha oĩ hína pollito. Ñañepyrũta primerorã jahechukáta oĩ heta técnica hína jaiporúva balitahápe o ñanderesaráima oĩ rupi pe pumbyry ndojehugavéi rupi. Ñañepyrũta ko'ág̃a jahuga gallito, péva ojehuga péicha. Ahechukáta ñandéve ko'ápe. Ha iporã avei jaikuaa hína la ñande yvy oĩarã plano, hatã porã ha ndaipói ni peteĩ ky'a, ndaipói yvyku'i, si no ndohomo'ãi la ñande balita. La gallito ojehugua péicha, ñaarma peteĩ kora'i, péva la gallito hína, ha péva la hete. Ha ñamoĩ la ñande raya más o menos 2 metros, 1 metro y medio hápe. Peteĩ raya puku ha oĩ arã la ne irũ ohugáva nendive, en este caso ohugáta chendive hína ápe peteĩ. Bueno, péva según la nde contrario japaga ñamoĩ va'erã la ñande balita ju. Che en este caso roguata de a tres, de a tres roguata. Che moĩ. Ha ñañepyrũ va'erã jaja raya. Jaja péicha hína che angirũnguéra. Péicha jaja oja oja ag̃uivéva raya oha'ãta primero la balita. Eja. En este caso ha'e oja oimete ohesakuaa, jahesakuaa oĩne he'ise ko rayaite. Ha oñepyrũta ha'e oha'ã. Eha'ã nde. Sí, eha'ã. Jahechápa hína ha'e.